Okay, noswaith dda, croeso. This evening we have Sarah Dickinson, the subject advisor, Sarah Thomas, who's going to take you through the PowerPoint this evening, fi, Sean Williams, the subject officer. Mae'n ddrwg gen I, dwi'n ddim yn siarad Cymraeg, dysgu Cymraeg, so I will respond as much as I can through the medium of Welsh or Wenglish, depending on how good it is. Sarah and myself will be in the background supporting Sarah and hopefully, answering all your questions that you have this evening. I'm sure the three of us will be able to do that. So please post your questions in Welsh. We will make sure that the responses are in Welsh as best as possible. Just one thing from me, these are exciting times. We are the only subject that's had a name change, physical education and health. I've always got to remember the end bit. We've had massive change in this subject, which Sarah will slowly take you through this evening. Please ask any questions in the question and answer box. Unfortunately, we won't be able to hear you or see you this evening. But yeah, please feel free to post away and we'll get those answered as quickly as possible. And hopefully everything that you want to achieve by the end of today, we will have got to that point. And I think I will just share this with you, that this is really understanding the content of the specification. The next session that we'll have in the new year will be teaching and learning, and then the following year we'll be looking at assessment. So I suppose questions about the spec really would be more appropriate this evening. Questions about teaching and learning after Christmas, and then assessment the following year. Okay, Sar? Yep. Okay. Noswaith dda, diolch i chi am ddod. Fi'n deall bod chi wedi bod yn y gwaith trwy'r dydd. Fel wedodd Sean, dwi'n athrawes addysg gorfforol ac felly fi'n deall mae unrhyw newid yn gallu teimlo yn fawr, ond mae'r gymhwyster, lle sicrhau chi mae'r gymhwyster jyst yn adeiladu ar bopeth i chi'n gwneud yn dda, beth bynnag yn eich ysgolion, yn eich canolfannau. Mae'n gyfle i ni, fi'n credu, gyda'r newid i wneud beth sy'n bwysig ar gyfer ein dysgwyr ni, ond i ni mewn lle da ar gyfer symud hwn ymlaen. Ac felly, ewn ni trwy jyst cwpl o bethau ymarferol yn gyntaf heno. A fi'n mynd i dynnu ni'n am bant o'r sgrin, sa'n credu bod chi moyn yngweld i trwy'r nos. I ddechrau, mae'r recordiad yn mynd i ddigwydd o'r digwyddiad heno, mae hwnna'n ofyniad i ni, ond please fi'n gofyn i chi i beidio wneud unrhyw recordiad personol o'r noswaith, bydd hwnna ar gael i chi ar ôl y noswaith. Yr ail beth, dylech chi fod wedi derbyn y deunyddiau cyn y digwyddiad ar gyfer heno, sydd yn cynnwys yr agenda. Ni'n mynd i fynd trwyddo ar Fanyleb Newydd, a bydd hefyd copi o'r cyflwyniad yn dod i chi wedi hwn i orffen, efallai yn y cwpl o ddyddiau nesaf. Okay, felly llwch chi fynd nôl, ail ymweld, achos fi'n derbyn, mae eitha lot o wybodaeth yn mynd i fod heno i chi ar ôl diwrnod o ysgol. O ran cwestiynau, i ni wedi wneud cwbl o bethau, gan bod hwn ddim yn sesiwn byw, i ni wedi coladu cwestiynau cyffredin sydd wedi cael ei gofyn cyn digwyddiad Saesneg wythnos diwetha, ond hefyd yn ystod y sesiwn Saesneg, ac felly ar ddiwedd y sesiwn, fe ewn ni trwy y cwestiynau sydd fel petai nhw'n codi tro ar ôl tro, a fi'n siŵr falle bod chi hefyd eisiau gofyn nhw, a ewn ni trwy yr hynna yn hwyrach ymlaen. Ac felly o ran yr agenda, i ni yn mynd i edrych ar y cyflwyniad, wedyn ewn ni trwy y ddwy uned, un ar ôl y llall. Os ych chi moyn gofyn cwestiwn, cofiwch bod adnodd gyda chi i roi fe y cwestiwn yn amser yw rhowch e mewn na, a fel wedodd Sean, bydd a Sarah yn gallu ateb y cwestiynau i chi. Y pwrpas heno yw rannu'r Fanyleb Newydd gyda chi ac ymlygu y cymeriaethau, ond hefyd y prif wahaniaethau o'r fanyleb bresennol, a wedyn ateb unrhyw gwestiynau all godi.
Mae hefyd yn gyfle pwysig i ni dynnu sylw at yr adnoddau sydd ar gael i gefnogi'r fanyleb, a mae nhw i gyd yn mynd i fod, os nad yn barod, ar gael yn ddwyieithog wrth gwrs. A hefyd, tuag at ddiwedd y sesiwn, byddai yn cyfeirio at gyfleoedd dysgu proffesiynol yn y dyfodol sydd ar gael i chi. Nid yw'r sesiwn hon yn canolbwyntio ar addysgu dysgu nac asesu yn benodol. Cynhelir y digwyddiadau dysgu proffesiynol hyn yn hwyrach. Y ran fwyaf fi'n credu os fi'n cofio rhwng Chwefror a Mawrth. Ac wrth gwrs i chi ysgolion Cymraeg, bydd cyfarfodydd CDAG hefyd yn gyfle i chi wrando ar gyflwyniadau ar addysgu dysgu a asesu. Felly bydd fformat y sesiwn hon yn cynnwys cyflwyniad i'r TGAU newydd ac yn dadansoddi'n benodol yr 1.1 sef yr arholiad digidol a wedyn 1.2 sef yr asesiad nad sydd yn arholiad. Un o'r pethau cyntaf y gallwch chi sylwi arnynt yw'r newid o'r enw presennol, a fel wedodd Siôn, ni yw'r unig bwnc sydd wedi profi newid yn y teitl. Mae Addysg Gorfforol ac Iechyd yn bwnc ton 2 ac mae hyn yn bennaf oherwydd maint y newid o'i gymharu ar TGAU presennol mewn addysg gorfforol. A fi'n credu, chymod, mae'r ffaith bod llais ni fel athrawon wedi newid y teitl gwreiddiol ac hefyd gan gynnwys y pwysoliad yn beth da. Hynny yw, i ni wedi cael ein llais ni wedi clywed a mae newidiadau wedi digwydd i'r gymhwyster, a mae hwnna'n peth cadarnhaol dros ben. Mae'r cymhwyster newydd wedi bod yn destun ymgynghori wrth gwrs drwy gydol i ddatblygu yn unol â meini prawf cymeradwyo Cymwysterau Cymru, a maen nhw wedi bod yn flaenllaw yn y gwaith yma. A fi eisiau ddiolch i chi, os fi'n gwybod beth sy'n arwain ar cymunedau dysgu proffesiynol ar draws Cymru llynedd, a o'n i'n gofyn i chi blis i roi llais chi ar gyfer i glywed, a mae hwnna wedi newid pethau, mae hwnna'n bwysig. Cyn i ni fynd i fanylion penodol y fanyleb newydd den, efallai mae dyma gyfle i dynnu sylw at nifer o adnoddau sydd ar gael i chi, i helpu chi ddeall a gwerthfawrogi'r cyd-destun y tu ôl i'r cymhwyster newydd. A gallwch chi ddefnyddio rain, ond beth sy'n fwyaf pwysig yw eich profiad chi, eich creadigrwydd chi, i ymateb i'r newidiadau mewn ffordd ystyrlon i'n dysgwyr ni, a dyna beth sydd yn bwysig. I ddechrau, mae'r fanyleb yn dangos yn glir sut mae'r cymhwyster newydd yn cefnogi cwricwlwm i Gymru. Mae fframwaith cwricwlwm i Gymru, y 4 diben, y datganiadau o'r hyn sy'n bwysig a'r egwyddorion cynnydd yn sail i'r cymhwyster TGAU, mwyn sicrhau y parhad i ni'n clywed amdano o 2 i 16. A mae'r manylion ar gyfer y maes dysgu a phrofiad iechyd y lles yn enwedig yr adran cynllunio eich cwricwlwm ar gael yn hwb, yn ogystal â'r dogfennau y datganiadau'r hyn sy'n bwysig a'r egwyddorion cynnydd. Felly, plis cofiwch ddefnyddio rain wrth i chi fynd ati gynllunio eich cwrs chi. A mae'r ddolen ar y sgrin nesaf fi'n credu. Os llwch chi weld, dyna chi fyna. Dyna'r cyswllt i chi fynd ati i ffindo y mannau cyfeirio hyn i helpu chi wrth gynllunio. Hefyd, mae arweiniad i'r fanyleb ar gael, a mae hwn wedi baratoi fel cymorth i chi ddarllen ochr yn ochr gyda'r fanyleb. Yn gyntaf, mae'r adnodd taith drwy'r fanyleb, a mae hwn ar gael yn barod ar y wefan agored ar dudalen y cymhwyster newydd addysg gorfforol ac iechyd. Mae hwn yn fodiwl dysgu cyfunol wedi gynllunio i ddarllen gyda'i gilydd gyda'r fanyleb i helpu ni athrawon i ddeall manylion yr unedau, y cynnwys, yr amcanion asesu a fformat yr asesiad. A mae hwn, os ych chi moyn ffindo hwn, mae hwn ar y wefan agored o dan y tab hyfforddiant. Bydd angen i chi gofrestru i gael mynediad at y cwrs yma, ond mae yr adnodd ar gael i bawb ac mae am ddim, am hwnna'n bwysig i gofio. Nesaf, hoffwn dynnu eich sylw at y ffaith bod gan y fanyleb 2 atodiad pwysig, atodiad A a atodiad B. A bydd rhaid i chi ddefnyddio rain fel i chi wedi eisoes yn barod ar y cwrs presennol, wrth gyfeirio atynt wrth gynllunio eich cynlluniau gwaith a'ch darpariaeth chi.
Y cyntaf yw'r rhestr yma, yr atodiad A, y rhestr gymeradwy y chwaraeon a gweithgareddau corfforol. Mae'n bwysig, mae 50 gweithgaredd fan hyn i ni dim ond yn gallu wneud un o'r rhain. Mae cwestiynau'n codi yn reolaeth i cybacer bod rhestr allan os modd wneud rhywbeth sy'n ychwanegol. Ni fydd modd wneud unrhyw beth fwy na beth sydd ar y 50 fan hyn. Heblaw am, os welwch chi ar wilod y sgrin fyna ar y dde, o dan y teitl hygyrchedd a chynhwysiant, mae hwn yn efallai yn rhywbeth gelled addasu sy'n caniatáu gweithgareddau eraill os oes tystiolaeth briodol, ond mae angen cadarnhau hyn gyda cybac cyn cael ei dderbyn. Mae'n bwysig bod chi'n dod yn gyfarwydd y restr hon. Mae rhai newidiadau, wrth gwrs, a mae rhaid i chi hefyd nodi, enghraifft, i chi ffili dewis ronderi a pêl fas. Mae pêl drod yn gallu cael ei dderbyn yn 11 bob ochr, gallwch chi ddewis ffutsal, neu mae 5 bob ochr. Mae'r restr yn cynnwys campau tîm ac unigol, gweithgareddau fel gymnasteg, nofio, seiclo a gweithgareddau awyr agored. Felly dyna atodiad A i chi. A wedyn mae atodiad B. A mae hwn yn dangos sut mae'r cymhwyster yn cysylltu â cwricwlwm i Gymru. Mae'n mapio'r cyfleoedd i integreiddio. Felly, ar y top fyna, mae dych chi'r themau trawsgriclaidd, megis cyd-destun lleol, cenedlaethol ryngwladol, mae cynnyladwyedd ac addysg hawliau dynol yno. Y sgiliau trawsgriclaidd, y sgiliau cyffredinol eraill sydd yn bwysig i ni gynnwys, sef creadigrwydd ac arloesi, meddylfeniadol, cynllunio a threfnu ac effeithlonrwydd personol i ni'n clywed lot amdano ar hyn o bryd. Mae hwn yn adnodd cynllunio defnyddiol i sicrhau bod chi yn ymateb i'r holl elfennau trawsbyngiol perthnasol sydd yn cael eu cynnwys yn unedau 1 ac uned 2. Bydd y deunyddiau asesu enghreifftiol hefyd ar gael. Dyn nhw ddim ar gael ar hyn o bryd, ond bydden nhw ar gael i gefnogi'r fanyleb newydd. Maen nhw'n cael eu datblygu fel i ni'n siarad, a bydden nhw ar gael i chi erbyn yr ail ar 15 o Ragfyr, os ych chi moyn nodi hwnna, okay? Yr ail ar 15 o Ragfyr, byddwch chi'n gallu gweld deunyddiau asesu enghreifftiol yn y Gymraeg a'r Saesneg. Ar gyfer uned 1, bydd hyn yn cynnwys yr aroliad ar-lein yn ei fformat digidol a hefyd fersiwn papur cyfatebol a chynllun marcio. Ond mae'n bwysig nodi, bydd copi papur ar gael yn y cynllun paratoi, dim ond ar gyfer helpu chi gyda chynllunio hwn, ni fydd yr arholiad byw ar gyfer ymgeiswyr, mae ddim ond ar gael yn ddigidol ac ar-lein. Ar gyfer uned 2, bydd y deunydd asesu enghreifftiol yn cynnwys gwybodaeth i athrawon am sut i reoli trefniadau ar gyfer yr asesiad. A mae'n bwysig cofio hefyd o ran yr arholiad digidol, mae hwnna ddim byd i chi fecso am biti, a fi trwyddo fe nawr mewn munud, ond mae arholiad digidol yn sicrhau bod yr arholiad yn llawer fwy cynhwysol i bob disgybl. Mae'n beth da. Bydd hyn yn cynnwys y taflen cofnodi marciau a nawr bydd P1, P2 a P3, so mae 3 taflen mae rhaid i chi wneud yn ogystal â dadansoddiad manwl bob tasg, yr amodau chi'n goffod sefydlu, y meini prawf asesu a wedyn y ffurflenni datganiad. Yn ogystal â'r deunydd asesu enghreifftiol sydd ar gael i ni fel athrawon, bydd dogfennau canllawiau addysgu hefyd yn cael eu cynhyrchu i gefnogi'r ddarpariaeth ar gyfer uned 1 ac uned 2. Mae'r canllawiau addysgu yn cynnig tasgau enghreifftiol ar gyfer pob ardal o'r fanyleb. Dyw hwn ddim eto wedi gwblhau, ond bydd hwn wedi cael ei gwblhau erbyn tua diwedd Ionawr, yr ail ar 20 o Ionawr. Mae yn dangos hefyd, sydd yn beth da, sut i integreiddio profiadau dysgu ar draws uned 1 ac uned 2. Mae'n cysylltu yr ymhelaethiadau ar gyfer y cynnwys, yr hyn y dylai ddysgwyr allu ei wneud, a'r hyn y dylai athrawon ei addysgu a'i asesu. Ac mai drafft yw yr enghraifft ar y sleid nawr i chi, yn y fersiwn tarfynol, bydd tasgau enghreifftiol ar gyfer pob rhan o'r fanyleb,
bydd yn gwneud cynllunio llawer yn haws i chi. Mae'n mynd yn eitha granular i esbonio i chi yn union beth sydd angen i chi wneud. Achos gyda unrhyw newid, i ni moyn gwybod yn dyn ni yn sicr bod ni'n gwneud y pethau cywir. Yn ogystal â'r cynllunio addysgu, felly ar gyfer uned 1 ac uned 2, bydd dogfen i ategu y restr gymeradwy o chwaraeon a gweithgareddau corfforol. Bydd hon yn cynnwys canllawiau'r sut i baratoi dysgwyr ar gyfer asesiad uned 2. Bydd yn nodi'r disgwyliadau a'r cyd-destun ar gyfer yr holl 50 o weithgareddau perfformio. Yr elfen hyfforddi, sydd wrth gwrs yn ddewisol, a'r hyfforddiant personol. A bydd y ddogfen hon ar gael ar dudalen y cymwyster ar y wefan, a bydd os chi'n cofio'n iawn, reit ar bwys y fanyleb wrth i chi fynd mewn. Fel y gallwch weld, mae nifer o adnoddau eisoes ar gael, neu ar y gweill i gefnogi darpariaeth y TGAU newydd hwn mewn addysg gorfforol ac iechyd. Mae'r sleid hon yn dangos enghraifft o ganllawiau ar gyfer gweithgaredd penodol fan hyn i ni gweld pêl-rwyd, a mae'n dangos i chi yn glir sut i baratoi dysgwyr i'w asesu. Mae'n nodi'r gofynion cyffredinol, sef sut i baratoi yn effeithiol, dangos sgiliau, dangos technegau gwahanol, bod yn effeithiol yn eu rôl nhw neu safle nhw, a wedyn bod nhw hefyd yn gallu dadansoddi perfformiad. A mae'r tabl hyn yn trosi i enghreifftiau ymarferol mewn gêm gystadleuol lawn. Ewn ni mewn nawr i edrych ar y fanyleb, newn ni dorri fel lawr tyma bach yn fwy manwl i chi nesa. Fe welwch chi bod strwythur y cymhwyster gan gynnwys sut y dylid ei asesu wedi ei bennu gan y reoleiddiwr, sef meini prawf cymeradwyo Cymwyster y Cymru, a gellir cyfeirio atynt yn y ddolen ar y sgrin. Chi'n gweld fyna rhwng pwynt bwled 1 a 2. Fel gyda'r cymwyster presennol so sim newid fan hyn, mae'r cymwyster newydd yn llinol. Mae hyn yn golygu bydd yr holl asesiadau yn cael eu cynnig neu cyflwyno ar ddiwedd y cwrs. Mae hefyd yn golygu nad oes hierarchiaeth i drefn yr unedau. Byddwch chi'n gweld nawr mewn munud bod 2 uned gwahanol yn ytrach na 5 yn y TGAU presennol, a sim ots pa drefn byddech chi'n mynd ati i ddewis, ac felly mae hwn yn rhoi hyblygrwydd i chi o fewn eich canolfannau o ran athrawon gwahanol yn dysgu. Nid yw'n gymhwyster haenedig, felly bydd pob disgybl yn sefyll yr un asesiadau, a bydd y gymhwyster yn cael ei ddyfarnu gyntaf yn haf 2028. Nawr, fe welwch, o drosolwg y cymhwyster, ei fod bellach wedi ei rannu yn 60 i 40, a mae hwn yn newid positif i ni yn dwe, fel pwnc ymarferol. 40 ar gyfer uned 1, sef yr arholiad digidol. Mae'r arholiad digidol yn mynd i bara 1 awr a hanner, a mae'n werth 80 marc. A wedyn ar gyfer uned 2, mae'n 60%, a mae'r asesiad hwn yn un sydd ddim yn arholiad, a fe ewn ni trwyddo hwnna mewn munud. A mae hwn yn cael ei gymedroli neu ei safoni fel i ni'n wneud yn bresennol, gyda rhywun yn dod mewn o cybac, a bydden nhw'n edrych ar y perfformio yn gyntaf, yn ail y perfformio neu hyfforddi, achos byddwch chi'n ffindo mas nawr bod dewis, a wedyn yr hyfforddiant personol wedyn yn drydedd. Felly wrth edrych yn fanylach ar ddadansoddiad yr unedau, fe welwch fod uned 1 yn cael ei alw yn egwyddorion addysg gorfforol ac iechyd, ac mae'n cynnwys 2 elfen, neu 2 thema os chi moyn. 1.1 yw'r ffactorau sy'n effeithio ar iechyd a lles, chwaraeon a gweithgaredd corfforol. 1.2 prosesau ffisiolegol ar gyfer iechyd a pherfformiad chwaraeon, a 1.3 yw'r agweddau seicolegol ar chwaraeon a gweithgaredd corfforol. Ac fel y soniwyd eisoes, 1 a 2 yw'r asesiad diarholiad, ac fe gelwir yn berfformiad ac hyfforddiant personol. Felly 2 uned yn ytrach na 5, ac felly mae hwnna'n mynd i fod yn rwyddach i chi mewn canolfannau yn dwe, a mae llai yn amlwg o gynnwys hefyd. Fel gyda'r fanyleb flaenorol, mae'r fanyleb newydd hefyd yn nodi ei amcenion asesu a'i pwysolrwydd. Pa
pa mor bwysig neu faint o gynnwys i bob un o'r amcanion asesu. Nawr, mae amcan asesu A1 gyda ni, mae'r A2 gyda ni, mae amcan asesu 3 a amcan asesu 4, fel sydd gyda ni yn barod. Ond mae'r pwysoliad tymed bach yn wahanol. Amcan asesu 1 yw dangos gwybodaeth a dealltwriaeth. Amcan asesu 2 yw defnyddio'r wybodaeth honno yn gynhwysol, a wedyn amcan asesu 3, dadansoddi a gwerthuso, so mae'r sgiliau tyma bach yn fwy uchel, a wedyn amcan asesu 4 wrth gwrs yw dangos a defnyddio sgiliau a thechnegau perthnasol mewn chwaraeon, so yr ymarferol. Welwch i'r pwysoliadau ar draws 1.2 fan hyn ar waelod y sgrin, a yn ogystal â phwysoliad cyffredinol y gymhwyster. Ac felly, jyst i etygu, mae 1.1 yn cyfateb i 40%, ac yn yr uned yma, i chi'n cael marciau ar draws amcan asesu 1, 2 a 3, a wedyn mae 1.2 yn cyfateb i 60%, a mae'r marciau yma i gyd yn dod o amcanion asesu 3 a 4, A3 a 4. A mae'n bwysig, fel mae iddi ar hyn o bryd, bod ni'n deall beth yw'r amcanion asesu, beth sy'n ofynnol i ddisgyblion, bod y disgyblion hefyd yn deall beth mae rhain yn golygu, a'i cyd-destun yn y cymhwyster ehangach. Ac wedyn felly, y manylion. Nawr, mae gyda ni llinynau yn y fanyleb y tro yma, so mae hwn yn tyma bach yn newydd i chi. So os welwch chi'r bocsys gwyrdd nawr ar y sgrin, mae un sy'n gweud dylai dysgwyr wybod, mae un yn dweud dylai dysgwyr fod yn ymwybodol o, dylai dysgwyr allu a dylai dysgwyr ddeall. Felly, os ewn ni'r un cyntaf, dylai dysgwyr wybod. Nawr, mae hwn yn golygu bod gofyn i ddysgwyr ddangos gwybodaeth a dealltwriaeth sylfaenol, enghraifft, cofio atebion a falle dim deall o reidrwydd, a wedyn dyma ble byddwch chi'n defnyddio'r strategaethau ni wedi bod yn wneud yn y sesiynau CPD, chymod yr adalw gwybodaeth, i chi'n mynd i wneud ymarfer adolygu gohiriedig, so'r space practice, chi'n mynd i wneud quizzes bach yn chi'n mynd i wneud Kahoot, chi'n mynd i wneud falle quiz bach 5 munud, dechrau diwedd gwers, jyst i sicrhau bod nhw yn cofio'r wybodaeth yma ar gyfer y llinynau sy'n dweud mai dylai dysgwyr wybod. Wedyn mae gyda chi dylai ddysgwyr ddeall. Nawr mae hwn yn gofyn am wybodaeth a dealltwriaeth ddyfnach. A mae gofyn ai hefyd iddyn nhw gymhwyso gwybodaeth, i fynd ar wybodaeth a'i wneud rhywbeth gyda fe i'r cyd-destynau sy'n â gael ac yn gwerthuso a dadansoddi'r gwybodaeth. Enghraifft, i ddangos ei bod yn deall, dylai ddysgwyr allu esbonio sut mae'r system cardiofascular yn ymateb yn ystod ymarfer, cymhwyso'r wybodaeth hon i sefyllfa chwaraeon benodol. Enghraifft, chymod, beth sy'n digwydd i'r curiad calon pan mae centre midfielder yn redeg yn pêl-drod, a sut mae hwnna'n mynd i helpu fe os mae'n mynd i gallu codi fe yn uwch a pharhau. Ac yna, maen nhw'n gallu dadansoddi'r effaith hyn ar y lefelau perfformiad, lefelau ffitrwydd, ond hefyd ar eu perfformiad nhw. Ar y gwylod, mae dych chi y llinyn sy'n yn dweud dylai dysgwyr allu. A mae hwn yn cael ei ddefnyddio pan mae angen i ddysgwyr gymhwyso'r gwybodaeth, y ddealltwriaeth, dadansoddi a gwerthuso at sefyllfa ymarferol, neu ddangos sgiliau a thechnegau ymarferol sydd yn cael eu cymhwyso. Felly, nag yw jyst cofio gwybodaeth wrth gwrs, maen nhw'n gofio cofio fe, maen nhw'n gofio defnyddio fe'n effeithiol wrth berfformio yn eu campau diwysol. A wedyn, y bocs sy'n rhwng y dou bocs ar ochr dde sgrin, dylai dysgwyr fod yn ymwybodol. Dyma pan mae angen i ddysgwyr feddu ar y wybodaeth sylfaenol o'r cynnwys penodol, ond nid oes angen dysgu hyn yn fanwl. Nawr, i chi, falle bod hwnna'n swnio tyma bach yn anelwig, ac felly dyna ble bydd y canllawiau ddysgu'r athrawon pan bydd hwnna wedi gyhoeddi yn helpu chi i wybod chymod, pa mor ddofn mae eisiau chi fynd i ddysgu yr elfen hynny. So mae hwnna'n bwysig i chi fel athrawon, bod chi ddim yn gwario gormod o amser yna fe, ond i ni hefyd yn gwybod ambell waith mae trafodaethau yn y dosbarth yn mynd, chymod, fi'n gweud fi'n mynd bant ar tangent fan hyn nawr, achos mae cefndir yn gallu helpu plant a dysgwyr i ddeall mwy am
y mater i chi'n dysgu. Fi'n meddwl hefyd bod yn bwysig dynnu sylw at rhai o'r newidiadau. Fi'n gweithio chi yn eitha sicr, mae hwn jyst yn adeiladu ar ein cryfderau ni eisoes mewn man cychwyn da, ond mae rhai newidiadau yn amlwg, a fi wedi cyffwrdd ar rheini eisoes. Ar gyfer uned 1, mae pwysoliad y marciau wedi newid, mae bellach yn werth 40% ar cymhwyster cyffredinol, sydd yn 10% yn llai na'r cymhwyster blaenorol, sy'n beth da. Mae uned 1 bellach yn arholiad digidol yn unig ac nid arholiad ysgrifenedig fel o'r blaen. Bydd ar ffurf arholiad ar sgrin heb unrhyw opsiwn papur. Mae uned 1 bellach yn werth 80 marc o'i gymharu â 100 marc yn y fanyleb presennol, a mae hyd yr arholiad wedi newid o hanner awr. So yn edrych na 2 awr, mae nawr yn awr a hanner. A mae'r newidiadau hyn yn bwysig wrth gwrs wrth i chi gynllunio'ch gwaith a'ch darpariaeth chi ar gyfer 2026. Mae uned 2 wedi cynyddu o 50% o'r cymhwyster yn flaenorol i 60% ar y tygau newydd. Mae uned 2 bellach werth 120 o farciau, nid 100 fel o'r blaen. A mae uned 2 bellach yn cynnwys 2 rhan, perfformiad. Yr ail un yw perfformiad neu hyfforddi, ewn ni trwy hwn nawr mewn muned, a wedyn yn drydydd y gweithgaredd hyfforddiant personol. Mae'n bwysig nodi y gall dysgwr felly nawr ddewis unrhyw chwaraeon neu weithgaredd corfforol o restr gymeradwy, nid oes rhaid iddyn nhw ddewis cymysgedd o rhywbeth unigol a tîm. A mae hwn bendant yn rhywbeth newydd i ni ddathlu fi'n credu. Os ewn ni gyntaf uned 1, felly tyma bach yn fwy manwl. Fel y soniwyd eisoes, bydd yr arholiad yn 1 awr a hanner a bydd ar gael yn sgrin yn unig. A oedd hwn yn benderfyniad o ran meini prawf cymeradwyo cymwysterau Cymru, nid ar lefel pwnc, nid cybac oedd wedi penderfynu hwn, ond cymwysterau Cymru oedd wedi penderfynu ar hwn. Mae 3 maes pwnc fel rhan o elfen ddamcaniaethol y gymhwyster. Yr un cyntaf 1.1 y ffactorau sy'n effeithio ar iechyd y lles mewn chwaraeon a gweithgaredd, lle mae dysgwyr yn ennill gwybodaeth a dealltwriaeth o sut mae chwaraeon, sut mae gweithgaredd corfforol yn dylanwadu ar ei iechyd a lles, a maen nhw hefyd yn mynd i ddysgu am y ffactorau cymdeithasol a diwylliannol sy'n dylanwadu ar gyfranogiad a pherfformiad. 1.2 yw'r prosesau ffisiolegol ar gyfer iechyd a pherfformiad, a dyma le bydd dysgwyr yn ennill gwybodaeth y dealltwriaeth am ddiet, a maeth, effeithiau tymor byr ac hir o wneud gweithgaredd corfforol, systemau egni a chylchoedd hyfforddi. 1.3 wedyn ar wylod y sgrin, os welwch chi fyna, yw'r agweddau seicolegol ar chwaraeon y gweithgaredd corfforol, a dyma le bydd dysgwyr yn ennill gwybodaeth a dealltwriaeth am hunanhyder, cymhelliant, cyffro, straen a phryder a hefyd derbyn adborth. Mae'n bwysig nodi yma fod uned 1 newydd bellach yn cynnwys 3 maes sydd yn ostyngiad i ni o'r 5 i ni'n gwneud ar hyn o bryd. Felly, ni gyd yn gwybod nawr, mae uned 1 yn arholiad ar-lein yn unig, am hwn wedi dod trwy cymwysterau Cymru. Er y gall fod yn newydd i ddysgwyr, mae arholiadau digidol ar-lein neu arholiadau yn cynnig nifer o fanteision, a maen nhw ar y sgrin fan hyn i chi. Chimod, a fi ddim yn trwyddo fe gair wrth air, ond y peth pwysig yw bod pob dysgwyr yn gallu cyflwyno atebion clir a darllenadwy. Chimod, fi wedi bod yn marco TGAU lefel A ers cwpl o flynyddoedd, a chimod, mae yn rwystyr i rai o ran ysgrifen, ac felly bydd hwn ddim yn rwystyr bellach i rai unigolion, efallai nag oedd i sgrifen nhw yn ddigon dealladwy i hyd yn oed i, chimod, i ddeall mwyn rhoi marc neu beidio. Chi'n gallu addasu lliw, chi'n gallu addasu maint ffont, a chi'n gallu addasu y cefndir i ateb gofynion ac anghenion unigol sydd yn bwysig. Chi'n gallu, pan mae disgybl yn cael amser ychwanegol, mae hwn yn cael ei ychwanegu'n automatic i'r cloc ar y sgrin, felly mae hwnna'n deg, mae'n gyson. Gall dysgwr liwio trwy'r papur eu hunain, maen nhw'n gallu fflagio cwestiynau nôl ymlaen hefyd.
Mae'r gwagleoedd neu mae'r blychau ateb yn ehangu wrth i ddysgwyr ysgrifennu. Ac os nag yn nhw'n ysgrifennu a llenwi'r bocs, dyw'r bocs ddim yn ymestyn. A mae hwn yn beth da, yn dweud, achos chymod, unwaith mae falle disgybl sydd falle'n wannach, falle bydde yn methu llenwi 10 llinell, pan maen nhw'n gweld y 10 llinell, mae'n codi pryder ar rai disgyblion ac ambell waith, maen nhw ddim yn mynd i wneud unrhyw gais i ateb o gwbl. Ac felly mae'r blwch jyst yn ymestyn wrth i chi sgrifennu fwy. Hefyd, y pwynt ola, falle un o'r rai pwysig, y mae'r arholiad yn fwy rhyngweithiol. Mae tasgau chymod, llusgo a gollwng, chi'n gallu paru lan, matio pethau lan, a wedyn atebion ysgrifenedig hefyd. Chymod, mae'n lot fwy cynhwysol, mae lot fwy addas i bob dysgwr, a mae hwn hefyd yn rhywbeth positif. A plis, mae eisiau chi byd o becso fel athrawon addysg gorfforol am byti fel mae'r ysgol yn mynd i gael chymod, cyfrifiadur i bob un, mae hwnna'n broblem i'ch penaethiaid chi, mae hwnna'n broblem i'ch swyddogion, arliadau, eich systemau yn yr ysgol, dim byd i chi fecso am byti. Bydd y deunydd asesu sampl ar gyfer 1 yn galluogi athrawon a dysgwyr i weld yn weledol y fformat yr arholiad ar y sgrin. Okay? Ond fel wedys i yn flaenorol, mae hwn yn gopi papur, jyst i chi gael gweld yn y man cychwyn, ond dim ond ar-lein bydd yr arholiad. Ond mae yn rhoi cyfle i chi yn dweud i fynd trwy'r papur ac i roi cais arni a chael teimlad o'r fformat newydd hyn. Mae hefyd yn cynnig cyfle i weld arddull y cwestiynau a mathau gwestiynau yw ni trwyddo nawr mewn muned, a wedyn nodi'r amcanion asesu ynddynt hefyd. Mae'r deunydd asesu enghreifftiol hefyd ar gael ar bapur gyda chynllun marco i athrawon ei ddefnyddio. Ond dim ond at ddiben darparu deunydd sampl ar ddechrau'r cymwyster bydd hwn. Felly, gadewch i ni edrych ar y mathau gwestiynau. So mae hwnna'n debyg i fel byddwch chi'n gweld. So mae 4 math fyna, wedyn mae'r sgrin nesaf yn dangos mathau gwahanol. Felly, mae dych chi ar y top chwith yna, cwimplenni, chymod y drop-down menus hyn, le bydd y dysgwyr yn dewis, pa un o'r yna mae e'n mynd i, felly, yr un cyntaf fan hyn, mae'r egni mewn yn fwy na'r egni sy'n mynd allan ac yn magu pwysau, cywir neu hanghywir, a maen nhw jyst yn gwasgu a dewis i ahateb nhw. Ar y top, ar y dde, mae dych chi cwestiynau ymateb ysgrifenedig, le bydd ymgweithwyr yn ateb o fewn blwch testyn penodol, a wedyn ar y gwylod ar y chwith mae dych chi system paru, le chi jyst yn matio pethau lan, fel byddwn ni yn flaenorol wedi gweld llinellau, a wedyn ar y gwylod ar y dde fyna mae dych chi llusgo a gollwng, lle bydd ymgweithwyr yn llusgo i atebion dewisol o'r chwith fyna, o'r bocsys bach i fewn i'r tabl yn dibynnu ar ble maen nhw'n meddwl maen nhw fod. A mae'r cymysgedd hyn, yn ogystal â rai welwn ni ar y sgrin nesaf nawr, yn rhoi cyfle i bawb i ddangos gwybodaeth y sgiliau mewn gwahanol ffyrdd. A wedyn, dyma chi rhai mathau gwestiynau arall. Mae dych chi clipiau gweledol, gyda chwestiynau sy'n ymwneud yn uniongyrchol ar wybodaeth a welir ar y clip. So mae hwn yn profi yn dweud sut maen nhw'n arsylwi a sut maen nhw'n gallu cymhwyso beth maen nhw'n gweld yn weledol i'r ateb. A wedyn ar y top dde fyna, y cwestiynau mwy traddodiadol sydd wedi cael ei bandio a'i marcio, felly welwch chi'r y cynllun marcio ar y gwylod fyna, lle mae angen i ymgeiswyr ysgrifennu ymateb estynedig mewn ardal destun penodol. Hynny yw, le yr atebion yma yw ble bydd ansawdd yr esboniad yn allweddol ar gyfer llwyddiant y disgybl yn y papur. Bydd y deunydd asesu sampl yn adnodd defnyddiol iawn i ni gyd fel athrawon ac i'r dysgwyr mwyn bod chi'n gallu gweld yr arddulliau gwahanol hyn o gwestiynau. A byddwch chi'n gweld fi'n siŵr yn eitha cynnar ymlaen, bydd rhai'n joio gwneud rai o'r pethau, wedyn yn ysgoi a pethau ysgrifenedig. Ond mae e'n gyfle i bawb i gael, i ddangos i cryfderau gwahanol felly. Felly i gloi, 1 mae'n 40%, mae lawr. Mae'n 1 awr a hanner neu 2 awr, mae'n werth 80 marc, dim 100 marc, mae 3 pwnc neu 3 maes ddylen ni fod yn gweud yw astudio. A mae'r cwestiynau yn mynd o A1, amcan asesu 1, amcan asesu 2 ac amcan asesu 3. A
Ac felly ymlaen i 1.2, yr asesiad di-arholiad. Bydd hwn yn cael ei asesu trwy asesiad ymarferol. Bydd yr un peth a beth sy'n digwydd nawr. Hynny yw, y ganolfan, yr ysgol, yn asesu a wedyn cymedrolwr neu safonwr yn dod mewn i'r ysgol wedyn i sicrhau bod popeth wedi cael ei wneud yn gywir. Felly bydd, chymod, chi wedi dod i'r arfer ar fformat hyn yn dych chi. Rhaid cwblhau'r uned yn y flwyddyn olaf o'r cwrs am y 3 rhan. Felly, os welwch chi fyna perfformio mewn un chwaraeon, un camp, neu weithgaredd corfforol, mae rhaid bod e'n dod o restr gymeradwy. 50 gwahanol gweithgaredd, a mae hwn werth 20 y cant o'r cymhwyster. Yr ail un, a dyma'r unig ddewis yn rhif 2. Mae un goffo bod yn perfformio, mae 3 goffo bod yn hyfforddiant personol. Mae 2 naillai'n gallu bod yn perfformio mewn ail gamp, neu weithgaredd ddarparu hyfforddiant mewn camp neu weithgaredd corfforol o'r rhestr. Okay? So mae'r dewis yn dod fan hyn, ydych chi'n mynd i wneud ail gamp, neu ydych chi'n mynd i ddewis hyfforddi mewn camp. A does dim rhaid i fe fod yr un camp a beth ych chi wedi dewis yn un, os ych chi'n wneud yr hyfforddiant. Ac i fod yn hollol onest, gallwch chi hyd yn oed dewis gwahanol gamp i bob un, neu dewis yr un gamp i bob un. A mae hwnna yn newid wrth gwrs. Rhaid yr asesiad gael ei gwblhau gan y ganolfan a'i gymedroli gan y cymedrolwr neu safonwr, a byddai'n dod i ymweld â chi fel ysgol yn yr un math o gyfnod sy'n digwydd nawr. Mae rhaid i athrawon asesu pob gweithgaredd ac arwyddo treflenni marcio. Ac fel o'r blaen, rhaid darparu tystiolaeth sain weledol briodol ar gyfer perfformiad unrhyw weithgaredd oddi ar y safle neu un byddech chi'n gwybod bod chi ffili dangos. Unwaith eto, cofiwch felly bod hyn yn wahanol i'r cymhwyster presennol, le rydym yn asesu disgyblion mewn 3 gweithgaredd ymarferol a darn o waith cwrs. Dyna beth ni'n ei nawr. Nawr gall ddysgwyr naill ai berfformio mewn un chwaraeon, perfformio mewn ail chwaraeon, neu hyfforddi yn y chwaraeon hwnnw, ac mae'n rhaid iddynt gynllunio, gweithredu a gwerthuso gweithgaredd hyfforddi personol. So dyna'r newid mowr yn dyfa fi'n credu. Ar gyfer yr asesiad cyntaf, felly, y perfformiad, so os yw'n ni trwy rei nawr un ar ôl y llall, okay? Mae rhaid i ddisgyblion perfformio mewn un chwaraeon, neu un gamp, neu un weithgaredd corfforol o restr, a wedyn maen nhw'n perfformio mewn ail gamp neu weithgaredd, neu, a dyma'r dewis, darparu hyfforddiant mewn camp neu weithgaredd o restr gymeradwy. Rhaid asesu perfformiad mewn chwaraeon neu weithgaredd corfforol mewn cyd-destun llawn, mewn cyd-destun gystadleuol. Mae disgyblion yn gallu cydweithio yn ystod perfformiad, ond mae'n cael ei asesu yn unigol, fel mae hi nawr. Fi'n trio meddwl am enghraifft. Gwedwn ni nawr gwaith llawr gymnastig, bod nhw gyd yn gweithio mewn grŵp neu dawns, i chi'n yn aml yn gweld nhw'n gweithio mewn dawns, ond i chi'n asesu nhw'n unigol. Mae menyleb 1.2 nod i'n glir bellach beth yn union mae'n rhaid i ddysgwyr gael ei addysgu. Felly mae'n hanfodol bod dysgwyr yn gael ei addysgu ac yn cael y sgiliau, y gwybodaeth a'r dealltwriaeth yn y meysydd perfformio canlynol ar gyfer y 2 elfen gyntaf. So paratoi, byddwch chi'n disgwyl bod nhw'n gallu paratoi ar gyfer y gamp neu'r weithgaredd, bod nhw yn dangos yr amrydiad o sgiliau a thechnegau sy'n adlewyrchu i asesiad nhw, bod nhw'n gallu gwneud penderfyniadau, bod yna'n penderfyniadau doeth, bod nhw'n penderfyniadau diogel, bod nhw'n deall y reolau, y gofynion, a bod nhw hefyd yn gallu dadansoddi a gwerthuso. Dyw hwn ddim yn wahanol i beth byddwn ni'n disgwyl nawr wrth i ni asesu perfformiad. Felly, bod yn rhaid i'r asesiad digwydd mewn cyd-destun llawn y cystadleuol, mae'n ofyniad bod yr addysgu a'r dysgu yn cael ei rannu yn elfennau i roi cyfle i ddisgyblion ennill y sgiliau yma, ennill y gwybodaeth a dealltwriaeth yn ei meysydd dewisol. Yn ail ran 1.2, gall y ddysgwyr i berfformio mewn ail gamp, neu maen nhw'n gallu dewis gweithgaredd hyfforddi mewn chwaraeon neu weithgaredd corfforol eto o'r restr. Gall dysgwyr sy'n dewis hyfforddi ar gyfer ran 2 gael ei asesu yn yr un chwaraeon neu weithgaredd corfforol neu mewn un gwahanol.
Ni chaniateir unrhyw gydweithio nawr fan hyn yn ystod yr hyfforddiant. Maen nhw hyfforddiant yn cyfathrebu a rhoi cyfwrddiadau i gyfranogwyr y sesiwn i hunan yn bersonol yn unigol. Fodd bynnag, rhaid i'r hyfforddwyr weithio'n annibynnol i ddatblygu a chyflwyno ei sesiwn hyfforddi. Ac unwaith eto, mae'r fanyleb yn dangos i chi yn glir, mae'n fanwl, pa sgiliau mae rhaid i chi ddysgu y dysgwyr os ydynt yn dewis yr opsiwn hyfforddi. Bydd y bach yn wahanol i'r perfformio. Felly mae'n bwysig, os yw dysgwyr yn dewis darparu fforddi mewn chwaraeon newyddgaredd, ei bod yn cael ei ddysgu ac yn cael ei datblygu gyda'r sgiliau gwybodaeth y dealltwriaeth. Dim rhywbeth byddwch chi jyst yn dewis reit ar y diwedd achos bod dim opsiwn 2 gyda nhw. Byddwch chi'n disgwyl paratoi y sgiliau technegau o hyfforddi, gwneud penderfyniadau pam maen nhw wedi dewis wneud y sesiwn yma, pam maen nhw'n cynhesu fyny, pa fath o gynhesu fyny, rheolau gofynion, a wedyn hefyd dadansoddi gwerthuso perfformiad eraill yn hytrach na ei hunain. Felly, yn yr un modd yr ffordd y caiff perfformiad ei gyflwyno, rhaid cyflwyno hyfforddi mewn ffordd sy'n rhoi cyfleoedd i fyfyrwyr ddatblygu sgiliau eu gwybodaeth a'i dealltwriaeth. Na'r pethau mawr i ni'n disgwyl yn dyfe. A wedyn, yr elfen 3 wedyn yw'r hyfforddiant personol. Mae yn wahanol i'r raglen ffitrwydd bersonol, a mae angen, ar gyfer gwneud hwn, mae angen i'r dysgwyr ddangos sut mae nhw yn cynllunio, sut maen nhw'n cyflawni, sut maen nhw'n mynd i ati i wneud e, sut maen nhw'n gwerthuso gweithgaredd hyfforddi personol. Hynny yw, maen nhw'n wneud ei hunain, dyn nhw ddim yn wneud ei bobl arall, dyn nhw ddim yn ddigon hen, maen nhw'n wneud ei hunain. A maen nhw'n goffa wneud e dros 8 i 10 wythnos, a maen nhw'n wneud e ar gyfer chwaraeon. Maen nhw ddim just yn wneud e ar gyfer bod yn fwy ffit dros 8 i 10 wythnos, maen nhw'n wneud e ar gyfer un camp benodol. Gall dysgwyr gael ei sesu yn yr un chwaraeon, neu weithgaredd corfforol, neu mewn un gwannol. Ar hyn y ddewyswyd ar gyfer rhan 1 a rhan 2. Ac unwaith eto, mae'r fanyleb yn nodi'n glir yr hyn mae rhaid i addysgu fel rhan o'r hyfforddiant personol. A mae'r fanyleb yn datgan y bydd dysgwyr yn ennill sgiliau, gwybodaeth y dealltwriaeth yn y meysydd canlynol. Cwch chi fyna 2.2.1, yr hunan asesu, 2.2.2, datblygu y gweithredu y raglen, a wedyn yn olaf dadansoddi a gwerthuso. Mae'r fanyleb yn disgrifio yr hyn mae rhaid ei gyflwyno ar gyfer y weithgaredd hyfforddiant personol. Welwch chi fer y sgrin fyna. Rhaid i ddysgwyr felly, fel fi wedi gweud, gynllunio, maen nhw'n goffa gweithredu a gwerthuso gweithgaredd hyfforddi personol iddynt eu hunan dros yr 8 i 10 wythnos ar gyfer camp ddewisol. Yn y deunydd asesu enghreifftiol, fe welwch mai o fewn cyd-destun hyfforddiant personol, mae rhaid i'r dysgwyr gwblhau'r tasgau clynynol. So ar gyfer hunan asesu er enghraifft, mae rhaid bod nhw ar y dechrau yn nodi y gwir bwrpas y gweithgaredd hyfforddi personol, felly bod target gyda nhw, a pam, beth yw'r rhesymeg, a mae hwn yn dod o gryfderau a meysydd i'w gwella maen nhw yn profi yn eu campau nhw. Wedyn, maen nhw'n goffod yn synhwyrol, yn cynllunio, a maen nhw'n dangos sut maen nhw'n monitro cynnydd, a bydde hyn yn cynnwys adnabod strategaethau priodol ar gyfer casglu monitro, a monitro hyfforddi a chynnydd yn briodol. A wedyn ar gyfer 2B, maen nhw'n goffod gweithredu y strategaethau hyn. Maen nhw'n goffod deall y strategaethau, a wedyn maen nhw'n goffod cario nhw allan a mwyn gwella. A bydde rhain yn cynnwys yr egwyddorion, y cydrannau neu'r elfennau, y dulliau ymarfer a'r parthau hyfforddi a training zones. A wedyn ar gyfer 3, tasg 3 ar y wilod fyna, maen nhw'n goffod gwerthuso effaith y strategaethau yma ar gyfer gwella a'r berfformiad. Mae yn wahanol i'r raglen ffitrwydd bersonol. Mae'n un o'r cwestiynau ni'n credu sy'n dod lan ar y diwedd sydd wedi codi sawl gwaith, achos bellach rhaid i athrawon ar sylwi'n reolaidd i sicrhau dilysrwydd y dystiolaeth. Hynny yw, mae rhaid i'r athro sicrhau pan maen nhw'n asesu yr hyfforddiant personol, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n asesu, a maen nhw'n goffod sicrhau ar 3 pwynt gwahanol bod nhw wedi gweld tystiolaeth bod hwn ar waith. Okay? A mae rhaid i fe hefyd gynnwys tystiolaeth sain weledol.
Maen nhw ffili cydweithio ar y hyfforddiant personol, mae hwn yn hollol unigol. Mae rhaid bod nhw yn cynllunio, mae rhaid bod nhw'n gweithredu a dadansoddi yn annibynnol ar gyfer yr hyfforddiant personol. Nawr fi yn deall, mae 3/4 awr wedi mynd, a fi'n gwybod bod 2 awr gyda ni, ond fi'n credu rhyw awr oedd y sesiwn Saesneg. Mae cwpl o bethau dyn ni ar ôl i wneud, a fi'n gwerthfawrogi bod llawer i chi ystyried heno gyda'r newidiadau. Ond fi'n gobeithio hyd yn hyn bod chi wedi cael y syniad o y cymariaethau a hefyd beth sy'n debyg a beth sy'n wahanol, a bod sicrwydd gyda ni bod ni mewn lle dda i fynd yn ei blaen. I jyst yn mynd i edrych nawr ar y sgrin fan hyn ar yr adnoddau sy'n ar gael i chi, a ma' hwn yn bwysig achos siwrne yw hwn, fi'n gwybod falle bod newid yn teimlo fel mynydd, ond siwrne yw hwn, a mae rhaid bod chi'n sicr bod y resymeg bod newidiadau wedi digwydd yn rhywbeth positif, mae llais ni fel athrawon wedi cael ei glywed, mae newidiadau wedi digwydd, i ni mewn lle da, achos mae jyst yn adeiladu ar beth i ni'n gwneud yn dda, yn barod yn dosbarthiadau gyda'r disgyblion. A mae hefyd, ar hyd y llwybr, mae'r holl adnoddau hyn ar eich cyfer gyda cybac i chi ddefnyddio a'r holl sesiynau hyfforddi. Felly, beth sy'n ar gael? Adnoddau digidol ar hwb ar gyfer 1.1, 1.2, 1.3. Bydd yn y porth, bydd holl ddeunyddiau swyddogol gan cybac. Nawr, yn amlwg, mae'r hen bapurau yn mynd i dal i fod yn ddefnyddiol, achos mae llawer o'r cynnwys yn mynd i fod yr un peth, a byddwch chi yn dod i bwynt le byddwch chi wedi redeg mas o bapurau, ac felly byddwch chi barhau i ddefnyddio y papurau, wrth gwrs byddwch chi'n torri mas y cwestiynau le maen nhw ddim yn rhan o'r cynnwys bellach. Taflennu nosweithiau opsiynol i rieni a dysgwyr os ych chi moyn defnyddio rheini. Bydd y canllaw addysgu diweddaraf ar gyfer cynllunio chynnal asesu yn barod i chi erbyn yr ail ar 20 o Ionawr. Bydd y cerdded trwy'r fanyleb hefyd ar gael i chi ar yr hwb. Yn ychwanegol, mae 'da chi deunyddiau asesu enghreifftiol, enghreifftiau gwestiynau, enghreifftiau o chynlluniau marcio, bydd rein ar y gwefan agored. Y restr gymeradwy o chwaraeon y gweithgareddau. Bydd dim modd symud o'r 50 gweithgaredd yma heblaw am yr opsiwn ar waelod y dudalen a'r hygyrchedd a chynhwysiant, ond mae hwnna gyda chytundeb cybac hefyd. A mae'r canllaw wedyn ar yr elfen ymarferol ar gael i chi ar yr ail ar 15 o Ragfyr. Digon o adnoddau. A, wrth gwrs, eich adnoddau presennol chi hefyd, beth bynnag, a'r holl ddeunyddiau i chi'n defnyddio, falle chi wedi bod ar y CPDs gyda ni, digon o wybodaeth fyna i chi. Felly, grynhoi o ran amserlen rhyddhau adnoddau, mae'r teflenni rieni a modiwl ar gael nawr, mae'r deunyddiau asesu enghreifftiol yn Ragfyr, canllaw addysgu'n Ionawr, digwyddiadau paratoi addysgu. Nawr, dyma'r cam nesaf, yn dyfer. Sesiynau byw hyn, maen nhw'n dechrau'n Chwefro, maen nhw'n gorffen, fi'n credu taw Mawrth yw yr un ola, ond mae'r sesiynau cydag gyda chi hefyd fel ysgolion Cymraeg, a bydd y wybodaeth hyn i gyd gyda'ch penaethiaid chi yn yr ysgol, os nag ych chi yn barod gyda'r wybodaeth. Fi'n gwybod mae sesiynau cydag wedi penodi yn barod o ran canolfannau, a fi'n gwybod bod siroedd hefyd yn gwneud pethau tyma bach yn wahanol. A hefyd ar ben popeth, os welwch chi'r gwylod fyna, mae adnoddau digidol newydd wrthi'n cael ei ysgrifennu fel i ni siarad, a bydd rein yn cynnwys modiwlau digidol, dysgu cyfunol, a'r y trefnwyr gwybodaeth y knowledge organisers hyn ar gyfer pob un o'r 3 maes, a bydd hynna hefyd yn ddefnyddiol. O ran y digwyddiadau paratoi i addysgu, fi'n credu dyle fod dyddiadau ar y sgrin nesaf. Na chi. OK, so mae, fel ych chi'n gweld fyna nawr, fi'n gwybod bydd eich ysgolion chi yn cael diwrnod HMS ar diwrnodau cydag yn dibynnu ar ble chi ar draws Cymru, ac felly falle bydd dim dewis gyda chi wedyn byddwch chi yn mynd i'r canolfan cydag na ar eu cyfer nhw. Felly
croeso i chi gymryd llun o hwn, ond eich penaethiad chi bydd yn bwydo'r wybodaeth yn enwedig gyda cydag, achos maen nhw'n mynd ati nawr fi'n gwybod i drefnu pwy sydd yn mynd ble. A chymod, yn y digwyddiadau hyn, fi'n credu i ni'n neud y real, chymod, nitty-gritty yn fe, chi'n cael y dysgu a ddysgu, chi'n cael syniadau fel ych chi'n dysgu fe, a bydd e trwy'r dydd, a byddwch chi'n cael cyfle hefyd i siarad yn anffurfiol gyda athrawon eraill chymod, am y newidiadau a'r cymareithau ac yn y blaen. OK, felly dyma'r cwestiynau mwyaf cyffredin sydd wedi codi yn adeiladu fyny at y sesiynau, ond hefyd yn y sesiwn Saesneg nos lun ddiwetha. A chymod, eto, fi'n mynd i ategu, chymod, ni'n deall bod newidiadau'n codi cwestiynau, a fi'n siarad fel athro fan hyn yn sicrhau bod, chymod, bod y llwybr yn glir i ni, gyda'r popeth mae Cybac wedi gynllunio, mae'r noddau yma ein cefnogi ni, mae'r hyfforddiant wedi paratoi ar ein cyfer ni, am amser dych chi nawr i fynd ati i gynllunio. Y cwestiwn cyntaf, beth yw pwysoli'r amcanion asesu? Okay, achos maen nhw wedi newid. Ac felly grynhoi'r newid mawr o'r hen fanyleb, mae uned 1 nawr bellach werth 40%, y papur arholiad, mae uned 2 werth 60%. Mae hyn yn rhoi mwy o bwyslais ar yr elfen ymarferol, yn ogystal mae'r mwyaf o bwysoliad a bellach ar AA4, sef yr ymarferol. Y dadansoddi gwerthuso perfformiad sy'n adlewyrchu ffocws y cymhwyster ar gymhwyso, a pham ddim yn dyfe, achos i ni yn bwnc ymarferol wedi'r cyfan, felly mae hwn yn gorfod bod yn beth da. Yr ail gwestiwn, a llymgweithwyr sefyll yr arholiad ar bapur? Na, dim o gwbl, mae gyd yn ddigidol. Just arholiad digidol, bydd y papur yn dod mas i chi, just mwyn bod chi'n gallu dod i arfer a fel mae'n edrych mwy na dim byd arall, ond dim ond yn ddigidol. A fel fi'n gweud, o cychwyn, dyma'r cwestiwn nesaf sydd wedi cael ei gofyn eitha lot. Cwestiwn yw, beth os nad oes gan fy ysgol ddigon o gyfrifiaduron i ymgeiswyr sefyll arholiad ar-lein? Dim eich problem chi, problem penaethiaid. Gadwch chi nhw ddelio gyda'r broblem na. Chymod, fi'n gwybod lot o'n poeni amdano fe. Cymwysterau Cymru, y reoleiddwyr sydd wedi penderfynu ar hyn, a mae ddim byd i chi becso am. Na gyd ych chi'n goffod becso am byti, wedyn becso am byti, na gyd ych chi'n goffod ystyried yw bod yn beth da, bod yn arholiad digidol, achos bod yn fwy cynhwysol i'ch disgyblion chi. A fydd yr holl adnoddau newydd ar gael yn y Gymraeg wrth gwrs, bydd popeth yn dod mas gyda'i gilydd yn y Gymraeg a'r Saesneg, a fi wedi mynd trwy pob un o'r adnoddau i chi heno. A oes angen i ymgeiswyr ddewis gweithgaredd tîm a gweithgaredd unigol os ydyn nhw'n gwneud 2 berfformiad? Nag oes. Does dim nawr amod i ddewis camp gweithgaredd tîm ac unigol, maen nhw'n gallu dewis unrhyw 2. Okay? Unrhyw 2 o'r rhestr. A llymgeiswyr bellach gynnig yr un camp gweithgaredd ar gyfer pob adran o'r asesiad dirholiad, felly y 3. Er enghraifft, perfformio mewn pêl-drod, hyfforddi mewn pêl-drod, a chwblhau hyfforddiant personol mewn pêl-drod, a maen nhw'n gallu. Okay? A fi'n meddwl fan hyn, mae pob un o'n ni yn yn ysgolion a'r plentyn hyn sydd wedi penderfynu rhagori, sydd yn perfformio ar lefel uchel iawn mewn un maes, a pwrdab nhw, pan maen nhw'n mynd i orfod dewis 2 gamp arall, byddai marc ymarferol nhw'n disgyn, achos oedd dim cyfle, dim amser gyda nhw i wneud dim byd arall, neu dim hawl gyda nhw, neu beth bynnag. Ond nawr, mae'r unigolion yma, bydden nhw'n gallu just canolbwyntio mewn un maes a wneud y perfformio ar hyfforddi a'r hyfforddiant personol, a mae hwn hefyd, wrth gwrs, yn beth da ar gyfer rhai sydd wedi arbenigo'n gynnar yn benodol. Cwestiwn nesaf, sut ydyn ni'n gwybod beth mae disgwyl i'r ymgeiswyr i'w wneud ar gyfer pob camp neu weithgaredd? Na, fi'n credu
siŵr o bod, i chi'n ateb hwnna eich hunain, ma'ch arbenigedd chi yn bwysig. Chi sy'n gwybod beth sy'n angen ar gyfer perfformio ar safon uchel yn un o'r campau. Ond, a mae hwn yn lot fwy na beth sydd gyda ni ar hyn o bryd, mae enghreifftiau yn mynd i fod ar eich cyfer chi, bydd y canllaw addysgu sy'n dod mas yn Ionawr ar gyfer 1 a 2 yn cyfeirio at weithgareddau dysgu i ddisgyblion. Bydd yn nodi y disgwyliadau ar gyfer cyd-destun ar gyfer pob un o'r meysydd. A fi'n credu y pirwyd sydd gyda ni fan hyn, so mae hwnna just yn sôn i chi am biti pirwyd, ond bydd hwnna ar gael i bob un o'r 49 camp arall hefyd. Cwestiwn nesaf. A yw'r hyfforddiant personol yr un fath o'r rhaglen ffitrwydd bersonol yn yr hen fanyleb nag yw? I ddechrau, does dim ysgrifennu heblaw am darn bach pan maen nhw'n cyflwyno. Does dim rhaid i chi i asesu a marco. Mae yn wahanol. Mae yn ofynol bod i chi'n checo ar 3 pwynt gwahanol. Nawr, mae e jyst yn nodi 3 pwynt gwahanol, ond efallai bod yn swnhwyrol bod chi'n gwneud y checkpoint sy'n falle ar y dechrau, yn y canol ac ar y diwedd, byddwn ni'n meddwl, bod, mwyn bod chi'n sicrhau bod chi'n gwybod bod e ar waith, mwyn bod chi'n gwybod pam i chi'n asesu, bod chi'n asesu rhywbeth sydd wedi bod ar waith. Ac felly mae yn wahanol, mae wedi cael ei rannu yn dasgau ac yn cael ei fargio'n unol ar meini prawf sydd yn cael ei nodi yn y llaw lyfr asesiad di-arholiad, ac eto mae fwy o fanylder i hwn na beth sydd gyda ni ar hyn o bryd yn y meini prawf ar gyfer raglen ffitrwydd personol, so bydd hwnna yn helpu. Fi'n credu bod i'n cwpl o gwestiynau arall. A llyngeithydd wneud hyfforddiant personol ar gyfer hyfforddwr. Hynny yw bod e ddim yn canolbwyntio ar gamp. Nagos mae rhaid bod yr hyfforddiant personol yn gysylltiedig yn rhoi ffocws yn canolbwyntio ar camp penodol o'r rhestr. A wedyn y cwestiwn nesaf. Sut bydd rhan hyfforddiant personol ar asesiad di-arholiad yn cael ei asesu? Felly yn cael ei asesu gyda chi fel ysgolion, fel canolfannau, fel asesiad di-arholiad, wedyn cael ei farco, a wedyn byddwch chi'n safoni ar draws, os oes 4 athro addysg gorfforol gwahanol, byddwch chi'n safoni, rhywun peth, beth ydych chi'n neud nawr, safoni ar draws, sicrhau bydd eich safonau chi'n debyg, a wedyn bydd cymedrolwyr, bydd safonwr yn dod mas, a byddwch chi wedyn yn cael eich cymedroli wedyn trwy cybac. Mae'n ofynol i chi athrawon wirio'r gweithgareddau, fel wedys i, 3 cam, tasgau 1, 2, 3, mwyn gallu dilysu'r gwaith, fel bod chi'n sicr bod e wedi digwydd yn bwrpasol ac ystyrlon, a wedyn bod chi'n dilysu. A mae rhaid i chi dilysu'r gwaith trwy gynnwys tystiolaeth glyweledol ac esglir ar 2 adeg yn ystod tasg 2. Ond, plis, fel wedi Siôn reit nôl ar y dechrau, bydd y diwrnodau paratoi yn helpu chi eich lliwio chi tro hwn yn fwy manwl. A yw'r dyrnod cymedroli yn dal i fod wedi leoli mewn canolfannau unigol neu mewn clwstwr, na bydden nhw'n digwydd mewn ysgolion unigol. Bydd cymedrolon yn dod mas ato chi, bydden nhw'n cysylltu gyda chi, byddwch chi'n gallu datblygu'r berthynas sydd yn hanfodol, fi'n credu, ar gyfer proses sydd yn effeithiol. A dyna ni wedi dod i ddiwedd y cwestiynau. Ond croeso i chi wrth gwrs i roi unrhyw gwestiynau os nag chi wedi'n barod yn y system. Diolch yn fawr. Os unrhyw beth arall, have I missed anything out, Siôn and Sarah? No, I don't think so. Thanks, Sarah. Hopefully that's quite clear for everybody. Obviously, myself and Siôn will stay on, so if anybody does want to ask any questions, then that question and answer facility is still available. Thank you, and I hope that gives everybody a little bit of an insight into the specification. Like Siôn touched on earlier, it wasn't about teaching and learning or assessment, but really just to see the sort of briefing of the specification to clear up any misconceptions at this stage. So prior to attending the teaching and learning in the spring term, you should hopefully now understand the specification and have a little bit of time with your departments before then to start thinking about how you might look at putting together your schemes of work for teaching and learning prior to our spring CPD. Anything you'd like to add, Siôn?
No, I don't think so. We are working through the questions that are in the chat, so you know, we will do those if you want to hold on and have a look at them. What I would say is, you know, following on from Sarah and Sarah, is that the new curriculum for Wales is about meeting the needs of the learners in every centre. And there's been a couple of questions about textbooks. There are no plans for textbooks moving forward in any subjects. You know, this is part of, you know, the Welsh Government's initiative to meet the needs of the learners in our own centres. So I'm not expecting, you know, a textbook. There might be a publishing company that wants to produce one. I don't know, but Quebec will not be producing textbooks, and Sarah's been through already, you know, the resources that will be available. And I suppose bearing in mind that content is content, so what you've got now is either added to or deleted depending on, you know, what's in the spec. That's what I'd say. But good resources are good resources. I know that for future events we need to make sure that we complete the surveys. I know Sarah's got the link up there. There's a link to be tapped, or a QR code to be zapped. Please, you know, do those so that we can make sure that we have continual support for CPD and professional learning events, both online and face to face. So your time in doing that would be appreciated. So if there isn't anything else, or there aren't any further questions, thank you, diolch. Safe journeys for the people that are still in schools. Thank you to Sarah, you know, who's bringing that resource to life this evening, and is an integral part of the development of the new GCSE, as well as Sarah. And so, you know, their time and effort into getting to this point has been truly appreciated. Plus centres that are with us tonight, who, you know, the specifications and resources that you'll have been co-constructed. So this isn't just Quebec here. This is, you know, centres across Wales that have been involved in getting to us all to this point. So your time and efforts are truly appreciated. So, you know, don't worry about being the first to leave. Like I said, we will answer the questions that we've got left in the chat. And diolch and hwyl. Diolch yn fawr bawb. Thank you. Thanks. I will just answer one final question, folks, and then we will be ending the session. I will answer that question in English, because I'm not sure you'll get the same response in Welsh. Because the exam is half hour less, there will be still video clips within the digital exam. That was Qualifications Wales's stick or carrot, whichever way you want to look at it, for putting us digital. So there will still be clips in the video, even though the paper is half hour less. Yes. It's a good question, actually.